Oyo kwana iga kulukunga Isaac Yangau Atebe Urwa Ensemo ya Not Mugirango Mwanchira maiga bantu ba Not Mugirango iga Itanga ni kabisa iga nale kurwa magombana manene Ochose familia chichonsi 18 Agotebanga Nyasaye abaseseni nenda bale baba obole mbale kabale oteba yo Ingo koreiga Your Excellency Governor na Your Excellency Governor ya Kisii Mbarati Intuaro chumwai karanze temate Ndegeretinge birengeri mwabwate mwakateba ninu abanogelibo bobusi Morarenga obonogelibo ino imoko genda gochose presidential candidate ito ekorokunga Fred Okengo Batiani Onye mogo chikonogera gochia sande ya tuangira babusi imbi ya mono na itila arunero goriani Biamono abantu baminto nonya tora saba kongu na bakwane na God is good and all the time. Steve karati yake wana vya konye karati. Abantu baminto na alikote baiga. Njama dieta ngoro kwa Walter Misire. Je Walter Misire ekeruko kia nengolikia leko mano yo minto Steve Mogaka bwate. Asengenjo ekeruko kelia chiga asia ni sato. Ega asia tangani no korosiri chiko. Steve tana korosiri chiko limo. Kangende no sie. Ega ndogia kabele representation nereli. Chipa arabne chijarwe tue kangana chia bantu bantu bago yetera. Abole tere tiemo. Ega ndogia kata bantu baminto. Yanda evena ega asio muchumbe. Elie korokuna oversight ne liyo chikokanye president amangana buna alitua bwate ye finance bill asenge njabata nyale njala bongo mo face na ne mokani na no abantu baito bakani egento kyo moyeli tikante bega abantu baminto ase okonagero komokona kokora ilale ko basa baiga abantu baminto twaetrense kero monta gote ban Fred Okengo Yamona abantu baminto gakingo basabange kero keke naende nakolere mokonge gasie tingo chikoba omondo kago zire mwamoruzire yamogokona ndera milale ami arongori kando ngori ane ya shiringeli 20 Santa Seriva ana MC Orangare rombara kwa kele nataka ukore ngori ene James